me pareció interesante este árbol. Miren las raíces. Parece que fueran patas de gallina, miren así. Chequen. Este también, parece pata de gallina. Estas son observaciones, ¿me entienden? Observaciones que hago yo, miren, cuando vengo a la naturaleza. Miren este árbol. Parecen patas de gallina las raíces de este árbol. Parece que fueran dos patas. Check that out, dijo el gringo. Chequen eso. Wow, ¿a poco no es interesante? Bueno, chicos, miren, acá estamos aquí. Tuve que subir una subida hacia arriba para poder llegar a la parte de arriba plana. Pero miren, me pareció muy interesante esto. Quería enseñárselos. Bueno, chicos, los veo en el próximo video. Se cuidan.